Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Diolch i chi am ymuno ni. Ymraint i fel caplan i faer Tre Cyfyrddin yw arwain yr oedfa hon heddi, sydd yn gychwyn i wythnos o ddigwyddiadau a fydd yn ein cynorthwyo ni i ddathlu gŵyl ein nawdd Sant Dewi yma yn Nhre Caerfyrddin. Yn ogystal â phlant ysgolion Sul yr ofalaeth hon, i ni hefyd wedi gwahodd cynrychiolwyr o gapeli ac eglwysi Cymraeg y dre i gymryd rhan. Felly diolch i bawb am bob cyfraniad, o'r ieuengaf i'r hyna. A diolch i chi gyd hefyd am eich cwmni. Croeso cynnes iawn. Molwch yr Arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef, yr holl bobloedd, oherwydd y mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae ffyddlondeb yr Arglwydd dros byth, molwch yr Arglwydd. Gweddïwn. Tad nefol, wrth i ni ddathlu gŵyl ein nawddsant Dewi fel cymuned yma yn nhref hynafol Caerfyrddin, rydym yn gwerthfawrogi ein hanes ac yn diolch i ti na adewais dy hun erioed yn ddi-dyst. Diolch dy fod wedi ymweld â dy fobl ym mhob genhedlaeth, a diolch am y fraint sydd gennym o weithio a thystio i ti yn ein cymunedau a'n browydd heddi. Lle bynnag yr ydym yn, yn byw, mewn gwlad neu ddinas, tref neu bentref, helpa ni i gynnal fflam yr efengyl. Rho i ni ddewrder i sefyll dros y gwerthoedd gore ac i hybu cariad a chymod a heddwch yn ein byd. Bendithia ein hoedfa, yn enw Iesu. Amen. Wel, dyma'n cyfle ni eleni eto i ddathlu bywyd Dewi, nawdd Sant Cymru. Ar Fawrth y cyntaf, fe welwn ni'n blodyn cenedlaethol ym mhob man, ac mae llawer o blant Cymru yn cael cyfle i wisgo'r wisg draddodiadol Gymreig. Ond wrth gwrs, fe fydd hyd yn oed Gŵyl Dewi yn wahanol eleni. Dim dathliadau cyhoeddus, dim steddfodau ysgol, oni bai eu bod rheini'n rhithiol wrth gwrs. Ond dyw'r ffaith nad y'n ni'n medru dod ynghyd yn gorfforol ddim yn ein hatal ni rhag meddwl a diolch a dathlu bywyd Dewi, nawdd sant Cymru. Does neb yn hollol sicr pryd ganwyd Dewi. Mae pobl yn dweud ei fod wedi ei eni yn y chweched ganrif ac mai Non oedd ei fam a Sandde Tywysog Powys oedd ei tad. Cafodd ei addysgu gan ddyn dall o'r enw Paulinus ac mae sôn bod Dewi wedi cyffwrdd ei lygaid a gwneud iddo weld. Teithiodd i Iwerddon, i Gernyw ac i Lydaw i ddweud wrth bobl am Iesu Grist. Aeth yr daith yn arbennig i Jerusalem i gael dilyn ôl troed Iesu. Mae stori am Dewi Sant yn y pregethu mewn lle o'r enw Llan Ddewi Brefi i digwyddodd rhywbeth rhyfedd yn y fan honno, yn ôl pob sôn. Tra roedd e'n pregethu, roedd pobl yn cwyno nad oedden nhw gallu ei weld. Fe osododd Dewi hancas ar ei llawr cyn sefyll arni, ac yn sydyn cododd y tir o dan ei draed gan ei godi fel y gallai pawb ei weld. Mae rhai yn dweud hefyd fod colomen wen wedi glanio ar ei ysgwydd Yn arwydd gan Dduw o'i santeiddrwydd. Roedd Dewi'n byw bywyd syml, fel y gwnaeth Iesu Grist pan oedd e ar y ddaear. Gwrandewch ar eiriau Dewi. Gwnewch y pethau bychain a welsoch ac a glywsoch gennyf fi. Diolch ein bod ni'n cael cyfle bob blwyddyn i feddwl am waith Dewi Sant. Da am Dewi Sant! Diolch am Dewi Sant! E am egni. Diolch am ei egni er mwyn iddo wneud ei waith yn dda. U am waith. Diolch am ei waith a'i fywyd prysur ef. I am iaith. Diolch am yr iaith oedd ganddo i bregethu ym mhob man. S am ein safiad. Diolch am ei safiad cadarn dros y ffydd. A am adeiladu. Diolch iddo am adeiladu eglwysi er mwyn addoli Duw. N am nawddsant. Diolch am ei nawddsant ffyddlon oedd yn dysgu am Dduw. T am trysor. Diolch am y trysor sydd ar gael i ni heddi yn y Beibl. Diolch. Gwisg dy geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Oesoedd maith yn ôl ar lannau Cymru fach, roedd Dewi Sant yn crwydro drwy ein tir. Ac yn ei lais roedd neges o gariad ac o ffydd, ac ar ei ddydd gwyl dyna neges ni. Gwisg y geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Pregethai Dewi'n gyson am gariad at ei wlad. Roedd Cymru fach mor annwyl iddo ef. Wrth i ni Sant, bob blwyddyn fel hyn, fe ganwn ni a dyma yw ein lle. Gwisg y geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Ag eto, gwisg y geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Un ohonon ni oedd Dewi Sant. Cymru yw'r unig un o'r pedair cenedl yn yr Ynysoedd Prydeinig sy'n gallu ymffrostio mewn nawdd sant a gafodd ei eni a'i fagu yn ei thir ei hunan. Un ohonon ni oedd Dewi. Cymro Cymraeg oedd e. Mae'n adnod yn y llythyr at yr Hebreaid yn y Testament Newydd sy'n gyfeirio at Abel. Brawd Cain oedd Abel, wrth gwrs, ac mae'r bennod yn yr Hebreaid yn defnyddio Abel fel enghraifft o un y weithredoedd drwy ei ffydd. Fel un drwy ei ffydd, a welwyd gan Dduw, fel un offrymodd rhodd yn fwy na'i frawd. Ac mae'r adnod yn dweud, er ei fod ef, Abel, bellach wedi marw, i fod e'n llefaru o hyd. Hynny yw, bod ei fywyd a'i waith yn dal i ddylanwadu, er ei fod e wedi marw. Ac mae'n siŵr gen i y gallwn ni gyd feddwl am bobl fel 'na, rhai sy wedi'n gadael ni ac eto maen nhw'n dal i siarad â ni, rhyw ffordd, ac mae dylanwad eu geiriau'n fawr arnon ni o hyd. Ac un fel 'na oedd Dewi Sant. Er ei fod e wedi marw, eto mae fel 'sa fe'n dal i lefaru o hyd yn dyw e? A phob blwyddyn ar ddydd i ŵyl, 'y ni'n cofio am Ddewi, 'Y ni'n cofio am ei eiriau, ac 'y ni'n cofio am ei neges. Yng ngherdd fawr Saunders Lewis, Pregeth Olaf Dewi Sant, mae'n dweud fel hyn, Rhyfedd o bregeth a bregethodd Dewi wedi'r offeren y sir cyn Calan Mawrth, i'r dorf a ddaethai ato i gwyno ei farw. Frodyr a chwiorydd, byddwch lawen. Cedwch y ffydd, a gwnewch y pethau bychain a welsoch ac a glywsoch gen i fi. A cherddaf innau'r ffordd yr aeth ein tadau yn iach i chwi. Ac ydy mae Dewi yn dal i lefaru heddi, mae e'n dal i ddylanwadu ac yn dal yn rhoi achos i ni i nodi dwyrnod bob blwyddyn i gofio amdano, i gofio am ei waith ac i gofio am ei neges. Mae Mawrth y Cynta'n cael ei nodi hefyd yn ddydd eiriolaeth dros Gymru, dydd i weddïo dros Gymru, dydd i weddïo dros ein cenedl ni. Ac nid yw Cymru, fel cenhedloedd eraill y byd, yn brin o destunau gweddi ar hyn o bryd. Gwelwyd blwyddyn yma yng Nghymru na welwyd tebyg iddi erioed o'r blaen. Siope, ysgolion, busnesau, capeli ac eglwysi wedi cau drysau. Cenedlaethau o'r un teuluoedd yn cael eu hatal rhag gweld ei gilydd wyneb yn wyneb. A'r cwbl o ganlyniad i'r pandemig Covid 19 a sy wedi sgubo drwy ein byd, heb unrhyw barch i unrhyw berson a safodd yn ei ffordd. Ac yma yng Nghymru dros 5,000 o farwolaethau, teuluoedd wedi bylchu, a llawer iawn a oroesodd yr haint yn dal i dimlo'i effeithiau. Ac mae geiriau Dewi yn dod i'r cof hyd yn oed yng nghanol yr argyfwng, yndyn nhw. Byddwch lawen, medda fe. Prin y medrwn ni fod yn llawen, fe'ch clywach chi'n dweud, yng nghanol y fath ofid. Ond cofiw mai cais Dewi yw i ni fod yn llawen, ac mae yna wahaniaeth rhwng llawenydd a hapusrwydd. Dyw e ddim yn gofyn i ni fod yn hapus, gore gyd os y'n ni, Ond mae e'n gofyn i ni fod yn llawen. Nawr, fe ddaw hapusrwydd i'n rhan trwy amgylchiade a phobl, ac yn wir, hawdd iawn yw colli hapusrwydd os yw'r amgylchiade rheini yn newid neu amgylchiane'r bobl hynny ni'n eu caru yn newid. Ond am lawenydd, wel mae llawenydd yn seiliedig ar yr Arglwydd, un o ffrwythau'r ysbryd yw llawenydd. Nid rhywbeth y gallwn ni gynhyrchu'n hunain ydy llawenydd, ysbryd Duw, wrth iddo fe'n meddiannu ni sydd yn dwyn llawenydd i'n calonnau. Yn Nuw mae llawenydd. Ac er bod hapusrwydd yn medru'n gadael ni o bryd i'w gilydd, mae llawenydd yn y galon yn aros. A dyna'r hyn sy gan Ddewi i ddweutho ni, a dyna'r hyn mae Dewi'n i ddymuno i ni heddi siwr o fod, yndyfe? Y llawenydd hwn, y llawenydd yn Nuw. Cadwch y ffydd hefyd, meddai fe. Mae'r flwyddyn diwetha wedi bod yn un heriol iawn i ni yn ein capeli ac yn ein heglwysi ni. Y drysau wedi cau, ond yr awydd i gadw cymuned yr eglwys yn fyw yn ymdrech fawr iawn i ni gyd. Rhaid oedd addasu ac arbrofi a mentro hefyd. Yr union bethau bydde Dewi Sant wedi gwneud, dwi'n credu, er mwyn cyhoeddi efengyl Iesu Grist. Nid ildio i'r sefyllfa, ond wynebu'r sefyllfa fel her, a chwilio am ffyrdd newydd o gadw'r ffydd a'i throsglwyddo i bobl eraill. Oherwydd un peth sy'n sicr, mae angen y ffydd arnon ni heddi i'n cynnal ni ac i'n nerthu ni, i'n harwen ni ac i'n ysbrydoli ni i wynebu'r hyn sydd o'n blaen ni heddi, ac i fentro mlaen yn hyderus i wynebu'r hyn a ddaw eto. Dydyn ni ddim yn gwybod ym mha ffurf y daw'r dyfodol aton ni. Mae'n sicr y bydd hi'n wahanol iawn i'r gorffennol. Ond fe wyddon ni'n bod ni drwy ffydd yn camu i'r anwybod hwnnw yng nghwmni Duw. A gwnewch y pethau bychain, meddai Dewi, wel, onid i ni wedi gweld digon o bethau bychain yn cael eu gwneud dros y deuddeg mis diwetha yma? Mae yna bethau mawr wedi cymryd lle, wrth gwrs, oes? Ond mae'r pandemig wedi dod â llawer iawn o bethau bychain mewn ffurf cymwynasgarwch a chariad i'r wyneb hefyd. Mae'n rhyfedd iawn meddwl ein bod ni, fel cymuned yma yng Nghaerfyrddin, fel mewn cymunedau eraill ar hyd a lled y wlad, i ni fel 'sa ni wedi closio drwy fod ar wahân rhyw ffordd. I ni 'di dod i nabod ein cymdogion yn well wrth glapio o'n stepin drws bob nos Iau am gyfnod i ddiolch i staff y Gwasanaeth Iechyd am eu gwaith. I ni wedi bod yn fwy ymwybodol o anghenion ein cymuned ni. I ni wedi dod yn agosach at ein gilydd yn ddigidol, a rhai ohonon ni, trwy gyfrwng oedfa tebyg i hon, wedi dod yn ffrindiau digidol am y tro cynta' â llawer iawn o bobl. Gobeithio gawn ni gyfle i gwrdd wyneb yn wyneb ryw ddydd. Ie, er i fod e wedi marw, mae Dewi yn dal i lefaru, ac yn dal i ddylanwadu. Cofiwn am Ddewi, am ei eiriau, am ei waith, am ei weinidogaeth a'i dystiolaeth gloyw dros yr Arglwydd Iesu. A chofiwn, a gweddïwn dros Gymru hefyd. Dros Gymru'n gwlad, O Dad, dyrchafwn gri. Ac mae'r gri fel petai'n gryfach ac yn uwch eleni nac y bu ers lawer dydd. Cri dros Gymru, a'i phobl, y genedl y mae Duw yn ei charu ac yn ei chofleidio hyd yn oed yn ei gofid. Dyrchafwn ninne gri hefyd, a phlygwn ein pennau mewn gweddi dros ein cenedl ni. Amen. Gweddïwn. Arglwydd ein Duw, fe greaist ti holl cenhedloedd y ddaear, a'i gosod i gyd-fyw yn dy fyd. Gwnaethnos ni gyd o un cnawd, ac o fewn undod y teulu dynol, trefnas amrywiaeth hiliau, ieithoedd a chenedlaethoedd, a'i galw i fod yn blant i ti, ac yn frodyr a'i chwiorydd i'w gilydd. Wrth i ni ddathlu ein lle o fewn y ddynoliaeth amrywiol hon, rhown ddiolch i ti am greu Cymru, am ei hanes a'i chymeriad, ac am bopeth da sydd yn perthyn iddi. Diolch i ti Arglwydd am ei thir, am brydferthwch y wlad a rhoddaist yn gartref i ni, am ei mynyddoedd, ei dolydd a'i chymoedd, am ein cartrefi a phob bro sy'n annwyl i ni. Cadw ni rhag difwyno ein hamgylchfyd, ond i warchod y darn hon o'r ddaear. Diolch i ti am ei hanes, am ei harloeswyr cynnar a gwladgarwyr pob oes, am bob dylanwad da a luniodd ei chymeriad, am bob ymdrech ac aberth a'i cadwodd yn fyw. Cadw ni rhag canmol y gogoniant a fu, heb ymdrechu i greu gwell yfory. Diolch i ti, Arglwydd, am ei hiaith. Ynddi, dioglwyd stori'r gorffennol. Trwyddi, mynegwyd ein profiadau dyfnaf. Ohoni llifa trysorau ein llên a'n tystiolaeth Gristnogol. Cadw ni rhag ei dibrysio a'i cholli, ond i'w chadw'n fyw ac yn bur ar wefusau'n plant. Diolch am ein nawddsant, Dewi, am waith a chenhadaeth y seintiau cynnar, am dystiolaeth eu duwioldeb a'u buchedd, am iddynt ddwyn goleuni'r Efengyl i'n gwlad. Cadw ninnau'n ffyddlon i Iesu Grist, ac yn dystion iddo yn ein hoes a'n cenhedlaeth ninnau. Gweddïwn, Arglwydd, dros ein cenedl a'i phobl, dros bawb sy'n dioddef oherwydd effaith Covid 19, dros y rhai sy'n hunan ynysu, dros yr unig, yn ddi-egni ac yn ddi-obaith, dros ein cymdogaethau, ein trefi a'n pentrefi, dros ein cartrefi a'n bywyd teuluol, dros ein hysgolion, ein colegau a'n pobl ifanc, dros sefydliadau cyhoeddus, gwleidyddion a chynghorwyr, dros ddiwydiannau a'u gweithwyr, dros gefen gwlad a phawb sy'n trin y tir. Dros y cyfryngau, cynhyrchwyr a darlledwyr. Dros fudiadau diwylliannol, llenorion a beirdd. Dros ysbytai, meddygon, nyrsys a chleifion. Dros bawb sy'n gweinyddu'r gyfraith. Dros y tlawd, y digartref a'r di-waith. Dros ein heglwysi, cynulleidfaodd dy bobl, a lledaeniad y deyrnas yn ein plith. Rhag pob brad, nefol dad, taena dadain dros ein gwlad. Cyflwynwn ein gweddïau yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, a'n dysgodd i weddïo gyda'n gilydd trwy ddweud, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.